Аҳҭнықалақь аҿы аҭоурых-архитектуратә ргыларақәа маҷым, дара зегьы рхаҿра урҭ аныргылаз аепохақәа аадырԥшуеит. Убри алагьы ақалақь иҷыдоу аҟазшьа арҭоит. Аха ус шакәугьы, аамҭа цацыԥхьаӡа ажәытәтәи Аҟәа иацәыӡуа иалагеит уаанӡа иамаз ахаҿра. Еиҳараӡак уи зыхҟьо, ауааԥсыра агәцарак рыла иахьазымнеиуа ауп аҳҭнықалақь аҟны игылоу аргыларақәа. Абас ала, аҭоурых-архитектуратә баҟақәа ауааԥсыра разхьарԥшра шьаҭас иҟаҵаны ауп ҩыџьа аиҩызцәа, архитекторцәа Сабина Агырԥҳаи Лана Чхинџьериаԥҳаи Аҟәатәи амодерн захьӡу апроект аԥҵара аидеиа шрызцәырҵызгьы. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥхьа инаргыланы еиҿкаан амодерн аепоха иаҵанакуа ацәыргақәҵа. Ҳара ҳаҟоуп Аԥсны инарылукааша акультуратә архитектуратә обиект аҟны, Венгельмина Адольф-иԥҳа Дундар лыҩны. Иахьа иааҳартуеит ҳапроект, ҳцәыргақәҵа Аҟәатәи амодерн захьӡу. Иахьа ижәбар шәылшоит афотоҭыхымҭақәа, архитектуратә баҟақәа, амодерн астиль иаҵанакуа рыҩнқәа. Аиҿкааҩцәа ирыӡбеит аҭоурыхтә ҵакы змоу ахыбра уаанӡа Вильгельмина Дундер лдача ахьыҟаз уажәы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҩны ахьыҟоу имҩаԥыргарц. Араҟа иӡыргоуп афотосахьақәа, амодерн аепоха иаҵанакуа иԥсабаратәу аекспонатқәа, аинтериер амаҭәарқәа, аҳҭнықалақь ауааԥсыра усҟантәи аамҭазтәи рфотосахьақәа. Абри зегьы ақалақь Аҟәа ажәытә хаҿра аԥҵара иацхраауеит. Сара даара исгәаԥхеит, иаадыртаанӡагьы ара сыҟан, аҭагылазаашьа збон, аӡӷабцәа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аҩыза ацәыргақәҵа иахьа иаҳбарц ахьҳалшо азыҳәан, аҭагылазаашьа ахьҳарҭаз. Иалкаан макьана уажәы, нас, зегьы самыхәаԥшӡац икыдырҵақәаз, аха ус иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, даараӡа ихадоуп ауаа абра иааны иахьахәаԥшуа, иҟоу, иану, ажәакала, изҳәозар, иззымдыруагьы ауаа рацәаҩын, иахьа ибзиан, ирацәаҩны ауаа ҭааит, ирбоит, ушьҭа ирдыруеит, аҭыԥгьы ишыҟарҵазгьы сара хаҭала даараӡа сеигәырӷьеит. Абас еиԥш апроектқәа, ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара аҭахны ибыԥхьаӡома? Ҳәарада, избан акәзар, абри ауп ҳара иҳамоу, иаҳзымдырӡакәа, иҳамбакәа, иҳазҳәода? Саргьы сархитекторуп, убри азын арҭ аҩнқәа ара иаарԥшу абжеиҳарак сара издыруеит. Даара сеигәырӷьоит ари аҩыза апроектқәа нагӡара ахьрымоу. Абри аҩны ауаа иааины иахьырбо абри аԥшӡара, избан акәзар, есымша ара иаркуп ашә, ҳазааиӡом, ҳазахәаԥшӡом. Ари авыставка иадҳәаланы, ҳақалақь анхаҩцәа зегьы ааины иахәаԥшыр алшоит. Хаҭала ацәыргақәҵа атәы ҳҳәозар, ишәгәаԥхама, иалышәкаауа ҳәа акрыҟоума? Сара даараӡа исгәаԥхоит ари авыставка, зегь раасҭа иалыскаауеит бзиа избо аҩнқәа, уи индоевропейский телеграф захьӡу аҩноуп, сара даара бзиа избоит, насгьы вилла Чеми захьӡу, иара афотографиақәа даара исгәаԥхоит рызегьы, Наала Авиӡба иҭылхқәаз, ишалырхыз, ишырхәыцыз, даара зегьы ԥшӡоуп. Апроект авторцәа ирыӡбеит иазааҭгыларц ҳаамҭазтәи ареставрациа иацу ауадаҩрақәа ртәы. Девизсгьы шьҭырхит: «Иудырыр, иубар, бзиа иба». Аҭыԥҳацәа агәра ганы иҟоуп ажәытә архитектура бзиа иубарц азы уи иааигәаӡаны иудырроуп ҳәа. Архитектуратә баҟақәа рыхьчаразы аҭыԥҳацәа ргәы иҭоуп афонд аԥҵарагьы. Ҳколлегацәеи ҳареи ҳаидгылан, ҳаицхыраан иаҳҭахуп афонд аԥҵара. Афонд иацхраауеит архитектуратә баҟақәа, амодерн астиль ала иргылоу, иара убас егьырҭ астильқәа рыла иргылоу аҩнқәа. Апроект афинанстә цхыраара анаҭеит ауаажәларратә еиҿкаара «Амшра». Уи инаҷыдангьы адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара, акультура аминистрра, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Ус ансыдыргала аидеиа, акультура аминистрра аусзуҩцәа садгылеит, аха хәыҷык ишәарҭан, убри ҳазхәыцуан, ажәлар арахь инымҩахыҵуа, убри азҵаара ӡбаны, хәыҷык еилырганы, насгьы ирхаҭа аҭагылазаашьа иахәаԥшны убыс ҳазнеит. Иахьа иахьынӡазбо даара иазҿлымҳаны ҭакԥхықәрала иазнеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит еиҿызкааз зегьы, ацхыраара ҟазҵаз ацәыргақәҵа амҩаԥгараҿы. Иазҿлымҳау ҳаԥхьоит, ахәыҷқәагьы раҳҳәоит, аекскурсиақәа мҩаԥаҳгоит Аҟәа ақалақь аҭоурых ргәаԥхартә еиԥш. Апроект акырӡа аинтерес аҵаны имҩаԥыслоит. Есҽны имҩаԥыргалоит аиҭашьақәыргылара атемала еиуеиԥшым амастер-классқәа, арҿиаратә-поезиатә хәылԥазқәа, афильмқәа дырбара уҳәа. Араҟа иҟоу архитектуратә баҟақәа ирымаз аԥшӡара рзырхынҳәра досу иҳалшоит. Уи азы аҳҭнықалақь згәы азыбылуа маҷк иадымхаргьы еилагала ҟалар, Аҟәа иазынхоит жәытәнатә иамаз аԥшӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.